Sudah ada ruang tunggu sebelum masuk, pintu masuk. Nah, kita mau boarding. Tadi di pintu depan juga bisa boarding. Tapi di sini juga bisa boarding. Di informasi center nih bisa boarding juga. Nah, ini dia. Kita bisa boarding di sini ya. Kalau tadi di depan penuh, kita bisa boarding di sini. Information center. Baru nanti kita masuk ke sana. Oke, kita boarding dulu ya.